cai. Sing ada anu aja. Bagus, boleh ya, yang bagus, bagus. Kadi mangkin sampun. Oh. Liatin ida sampun pacang nyadia sepedal guru. Dawuh kalih sampun anyar. Inggih. 1000 Terus. Inggih, inggih, titiang, titiang. Titiang, titiang. Titiang. Titiang, titiang. Riwu sira Patih Madri Rangga Sukraja Besar. Iya, ya, ingat aja nih, Dola. Mabener, mabener sira karengatan atawan. Sampun minakadi Palungguh Gusti, angrangsuk minakadi punang Raja Busana. Woi, lidah kala sampun masikian busana duéné, wis angot kaya waktu titiang anak inggih kawibawan Palungguh Gusti. Yén samangkana, samangkana cedan sing kita mangkin, ayo. Lih. Ini, ini, urus, urus, Palungguh Gusti, urus. Ya, ini, ini. Malah ngiring di parek. Hei, hei, hei. Tegak, tegak. Béh. Cak milu, nak. Main, main. Saya sing nawang, Patih baru nih. Tumbén dadi patih. Ini, ini, dulu, dulu. Patih baru, inggil baru. Bangun, Cai, bangun. Ya, bangun, Mas. Cai, bangun, Mas. Ai, lah. Né butuh darmané raga diperintah. Sing dadi kebal. Tumbén dadi patih. Yé, sampean. Tegak, tegak, nih. Penyakit petan. Malah ngenitahan banyak. Bangun, bongkok. Yén samangkana cedan kita makan. Apa napi yang puniki? Negak napi majujug? Majujug, majujug tadi jadi. Yang napi? Pasti ngersah asam urat, naik. Ini, ini, ini. Yén siap maring swarga loka. Kaya apa siap? Yén di swarga loka, Dut, cara nyén dia. Apa? Yén di swarga, model iki. Cara nyén? Cara nyén? Luir péndak. Tadi itu. Ora itu. Ayo, wong muji-muji. Énten, énten, mati. Minakadi. Bagus, bagus, sira piana patih. Wih, Ida Sang Hyang Indra. Bagus. Ya, ya, ya. Yén siap maring catus pada. Nah, jani iya, iya, apa sih ketut di pepatné? Ah, di pepatné, jani. Nah, cai jani ngalihan jadi pepat. Wes, jalan, iya, jalan nih. Iya, turun. Minakadi Palungguh Gusti anu ngénten gumanti ring catus pada. Yén ten iwang atau titiang atau kaya, ngaku minakadi Palungguh Gusti. Wéh, tadi Ida Sang Hyang Catur Muka. Catur Muka. Ané papat, wan. Patut, patut, Paman, patut. Yén samangkana kawikin, kawikin kéto. Ih, ih. Mangdané Palungguh Gusti Ida mau tur maning maosin kawéntenan kawéntenan titiang. Betul ring Palungguh Gusti niki. Inggih, inggih, Ratu. Paman, paman. Inggih, titiang panakané Ratu, maka kalih. Inariang sira Patih Madrim duk Kidung Putih. Kéngkén pinaka kedih cayan yonini di jagat Kediri. Kéwala yang aliang gelah. Apa ada kawiryan, kajaya. Duh, ké malu nyentuh paman. Ané sida nyén ngulati napi wastané, ané sida nyén ayah-ayahin pagelah. Iriki bekas ring Ida Anaké Agung. Sampun macina, sampun macina. Ayah-ayahan Gusti. Soalé umur, tapi malih kali mangkin. Sampun napi? Yang ada karo gumanti wedani kedua. Napi binatane kesekal ring jeroning manah, ring jeroning ayu. Pas wawusan titiang mangira-ngira, kadi mangkin, titiang nyén Ratu marasa ring padewekan titiang nyén Ratu riki ring Kediri Raja, yaning kawibawane Ratu. Sakit dalam titiang. Mabener, mabener sira, Wak. Wala yén alih cara dadi, yén alih di pangidap wana oleh kangin kelod kau kerja ngantos. Tolih benerin. Tuh di Karangasem. Nah. Ring Karangasem. Aduh, bumi tune muatan culak-culek. Yén aliang di Karangasem sira Patih Madrim. Tawang cai Karangasem. Yén aliang di Karangasem sira Patih Madrim diculik sing kéngkén. Oh, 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 oh. Bener, culik di Karangasem, oh. Oh. Patut, tuh, patut. Ida, iki, pemerintah. Oh, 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 boleh. Mas Rio. Yén ina tadi diculik dari Iya. Kalau saja sira Patih Madrim yén aliang itu di dalam satu. Eh, beli, yan alih beli di culik itu. Jani, oh, bumi diculik Karangasem, cara belabar deh, cara belabar. Ya, onyang, onyang. Aku sana sarwa barang, hotel, onyang, jago bok, jago onyang, jago layar, barang. Tuh, jago yang sira, Betara Brahma. Napi malih puniki Palungguh Gusti, kami wau manten kabaos ring Karangasem puniki, napi malih, oh, jagat kadi mangkin puniki. Titiang siap rahina. saja yén aliang ditu di Belud. Ira Patih Madring di Tanjung sing kéngkén. Bener Tanjung Belud dong, Mas, yo. Iya, iya, Ni Ratu ring Tanjung. Wénten nika palinggih ring Tampel. Ma bener, Pak. Ah, ring Tampel jari Tanjung nika bener, lho. Nika. Uli di Karangasem jani ka Tanjung, ibi di Karangasem makesiab itu. Men, apa uli uli lah, aduh. Akang mugang, akang mugang, akang. Banyu letok gunung agung. Aduh. Unyang. Tanggal jani Kriana Patih nak kalau belabar dingin do. Wah. Akah kena urung, akah di konten tanah. Aduh, belum. Itu apa itu? Makan apa bener, apa bener? Oh. Wah. Yang, yang. Yén aliang di pedau. Oh, tolih, tolih iki. Dauh ini juga tuh. Ini dauh, ada ini dauh. Iya, ini dauh, dauh. Iya. Tolih apa warna kau tetonang? Liang di pedau, liang tuh. Apa warna liang di pedau? Kalau wong Gusti pada cek titiang, titiang tuh yang boleh kau. Oh, kau, kau. Oh, tuh, tuh, tuh. Onyang maposana sawung kuning. Lho, yo pinaka hyang-hyangan sira Betara Mahadewa. Ada apa, Bli? Pindah beli sekali. Kami penugrang Ida Sang Hyang Dewa. Oh, para Walau ya Dewa, ini di Jembrana. Jembrana. Patih Madra dicekik sing kéngkén. Kéné kok beli ngiring anak wikan polosin. Pas aja, wén. Kasih. Yén alih apa daun, cekak apa nih, Indo sing kéngkén, ada apa? Tawang ni warna liang itu berarti. Kéngkén tu warna liang itu tepuk cai tu. Minakadi tanda wénten pawer, puniki kebaos. Iya dong. Niki ya, ring Buleleng. Oh, iya, betul, ampun, dajo, niki Buleleng. Buleleng, belum bedajo, kan. Walau sira Patih Madeng sing mengkiring ketapan, pinaka ngentan, cekliak yang ada-ada Buleleng. Walau yén aliang di Buleleng, sira. Yén beli ya cara di Buleleng, beli. Digigit sira Patih Madeng sing kéngkén. Digigit, ya, ada ngecor, coba. Di gerubuk ada. Digigit, non, kita nanya nih apa? Benar, benar, benar. Kasih. Walau yén alih ini di bumi sebalik. Alih ke di bagian kita. Onyang ini bisa melihat apa? Tuané nak sampun niki, Ratu. Ratu sampun sapa wikan, uning sampun sané banyak-banyak sané uning, sané prasida malajah ngesti biasa. Wala duweg ya, kala duweg ya lihat. Sing nahan raga ya, sing lihat ya kena. Pas dia karame kéné, kéné, nang lihat. Iya, nah, Ratu, titiang dalem lain. Walau saja panas, patih, patih. Sing merasa panas, ya kan. Ampun, Kak, menapi minakadi keluar. Karpet, karpet, asal gedé sih. Dingin, dingin, sampun api, sampun api mangkin. Dah jadi ini di bagian kita, di gumi di sebalik, kan di Dura Negara, di Kalimantan, di Lampung. Nekat ke Sulawesi. Lincah, Kak, nih. Lincah, lincah, sira Patih Madré. Walau yén aliang itu di Sulawesi. Sira Patih Madré di Palu sing kéngkén. Oh, nah Palu di Palu. Palu, inggih. Patut, patut mapalu niki di anu patut. Sering tadi palungan, palungguh. Ah, benar, Bang, benar. Olah kéné, Bang. Iya, Ratu titiang. Mampan ada pinaka pisawan Ida sira Prabu Airlangga. Nah, wénten. Inggih, inggih, sampun api, sampun api, Ratu. Ida Anaké Agung, Ida Sang Prabu sané malinggih dumateng ring puri. Napi-napi mandi bawang. Ira Patih Madré jagi nyambut walian pinaka. Nah, dumaning tetujon Palungguh Gusti kemati medal rahina sané mangkin. Ngawang solo kawin jago pacang ngawalian minakadi alamat. Iya, iya. Anu, manusia, odong, odong, itu. Wali, wali. Ya. Tatasan nggih, manusia nggih, kami jaga pacan, aduh, kalau putih, ya, mangkin. Sampun mangkin wénten ring ajeng, sampun napi mireng anu payu, pakayun Palungguh Gusti. Hur. Nurut sang rabetan, mriki napa? Daweg, daweg, titiang Ratu ya. Mapan sira pianak Patih Madri. Kautus sira ring Prabu Méwlan. Ring jagat Kediri pinaka makta, pinaka séwala pati, wantah titiang ning napi jagat dadi séwala pati. Mangkin nuwun kedurung wacén niki undangan, margi niki nuwun. Jalan undang, mau kejar. Undang. Oh, sami undang niki ampun 1 juta makari undangan. Nih, sing ada lén. Iya, sira Walunata. Selamat, Pak Mas. Mangkin titiang anu, engkén niki maca dulu. Engkén maca niki. Apa kesuluh, eh? Ya, nak kéné tulis nawang maca sing bisa. Waduh. Iya. Awas, awas, Ri. Ayo, durus-durus, Ratu. Mangan-angan pasira Ki Walunata. Alon-alon. Sakti suratiné, sakti suratiné. Sapunapi, sapunapi, sapunapi niki, Ratu? Dados pinaka kanca. Wala matra sapunapi. Itu maka kowe. Cai Patih Madri té pamekas cai. Adi, cai bani. Aturan kuala padu. Omongan panak manirané kéngkén. Oh. Mati surat bang cai mai. Sing ci bani ngomong. Apa pelih? Apa salah nanakku rabano? Hei! Emang cai nawang? Ih, sané mangkin pinaka duta, pinaka putusan ring Ida Anaké Agung, durus Palungguh sané mangkin mabaos minakadi napi daging nih, duaning titiang ngiring Palungguh Gusti. Oh, niki katulak lamar Ida durus. Titiang wantah utusan pinaka ring sira Patih Madri jagi makta pinaka sira. Titiang kanuning pinaka daging, kalau napi minab daging. Inggih, Ratu. Gumanti titiang utusan gumanti. Nénten uning ring daging sapunapi daging suala pasta. Mawinan tata buana, tata budana né sané mangkin nénten becik. Minakadi kasihan tu. Gusti titiang minab Ratu mangkin ngandana wiradin maos sapunapi daging jani. Nggih, Prabu Kediri Raja. Wangsul pianak manirané. Wih, bani ya nguyang penglamarné mai kéngkén dot ya. Kéné nah, pang cai nawang Madri kéto pasti beli aja dah dulu. Titiang dah nih, tau. Nggih, nggih. Oh, ya, benar. Nih ada panak wakéné, dia ada tau makanya buung kemudian dirabi. Apa mirip beliné? Apa salah anakku dia Ratna Mangali? Wala kena maring sira ibu untuk kaya negeri. Pak. Nih. Pak, mangkin durus, Ratu. Inggih, Ratu, durus. Ratu Hyang Betari. Napi awinan sira Prabu Erlangga? Utus nyakon titiang makta swala patra urip. Wantah sira Hyang Betari. Ané nglarang. sampun sira yatai, yén pinaka yanak Ida Ratu. Oh, pané Ratu Bébék Putih né sané nglarang pané tiang. Oh, nika né mawinan. Ida yanak ketané, Ratu. Oh, abé rabi teka nika, Ratu. Duaning putra di Ratu sampun kasengguh drika. Yah, Ratu. Sané nelaran aja udik ke sapunika, Ratu. Ika makawinan, kanti purun putra titiang waliang minangka. Konen taruhan Ida Diah Ratna Mangali bisa ngeliang beli, adi anu, ibu Ida nuna. Duh, kadalih Ida yanak. Yang sing ci duda ajak ci telu ni. Bani cai lambat-lambat mai. Deleng manira kan ci becerah. Boleh. Bani, bani ngeliatan duka aja yang. Boleh. Boleh, boleh. Utusan niki tan patut Ratu pacang. Ci duda, ya. Ayo, titiang. Boleh. Iya, dulu tu. Kéwala antiang, kéngkén pun benar. Kéngkén pun atas ni. Kéngkén pun atas, wali datang. Yang benar. Yén kéné, kang sing liu wicaran. Patuh yén aliang ni malu, pinaka nyaman-nyaman gelah, adén-adén gelah. Suba nyanan séda, kang sing gelah milu nyanan. Lan, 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 mau pamit, mau pamit deh. Kema, kema, kema. Kowe yén kéné di umah. Wah, kema, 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 ini kata ganteng, ah, kata gua. Lah, ini sana makin giring, yang jaga patang giring. Lo patih, patih. Iya, ayo, tiara. Ani. Patut misalnya kekuatan undi, Prabu ya. Prabu Tiro, Tiro. Langsung, langsung. Oh, kata apa, kata yang beli, ya? Terus, terus, ini udah naik, loh. Sampun apian mana mangkin, sampun isin parindikane. Sira ibu teng kaya mangkin. Ya, nggih. Janten terus ikang jagat Kediri Raja. Patut. Nirda, nirda, mémé nglarang pengliakan. Padan liak ati dana datune liak di giring-giring. Oh, aku anak aku pura samo. Sisiane mana mangkin. Sisio, sisione. Betul tampil bareng sira ibu teng kaya mangkin. Yén ing sapunika menjantosan. Ya, oke, ya, maka sami Ratu. Nah, dulu, adén-adén ibu ajak makejang, siaga yang dewek. Nanti-nanti ane jani ring Ida Hyang Betari. Lautang, lautang, ade-ade Ida dulu. Lah, tegak nyai. Bareng-bareng matur ane jani ring Ida Hyang Betari lo. Lautang. Sisya, sisya ni pun kaya mangkin. Ring ni pacira wau datang maring ibunto. Welah kena maring sira ibunto kaya mangkin. Namung ngojang kéngkén tel pawacanan Ida Hyang Betari. Nak kija kéné nyai, ican-ican Ida Hyang Betari ajak makejang. Yén mono sungkan kaya Idané. Adi mara nyén nyai tangkil, dini diajak nyén nyai kija né lo. Ampun, lila cita, kocap arah. Geni, pacira malila cita. Nah, dija nyai melali, tadi kali jani mara, ada mau sing tangkil, dini diajak nak kija ké nyai tu. Weh! Nah, ibu ning cedok ana mayu, tak mati anu. Wah, nyai melali. Kocedro nyai man melali. Tango. Tango. Anak buah walu nado. Oh, yang kocedro boleh izin tu. Man. Weh! Sisian, sisia walu nata anu, permintaan sira ibu ida kaya. Nah, pamekasane jani. Melahang pesan nyen nyai ningehang. Kéngkén tel pawecanan Ida Hyang Betari nyen tu. Juru Saratu. Iki anakku Diah Ratna Manggali kawangsulaken maring sira, Ki Patih Madri. Yatan roh ki kang jagat Kediri Raja. Nirdon sira ipun dong laraken darma witi nelo isi prajana. Ya mangkene. Peminta sira ipun tu. Wadah akan lemari sira ipun tu kaya mangke. Nah, kene nyen Nyai Luh ajak makejang. Apang Nyai nawang, tan sipi kada rasa sungkan, yun Ida Hyang Betari ane jani. Ane mawinan, putrin Idane Diah Ratna Mangali. Wong kamerapi kema ka Kediri Raja. Done mawinan Ida sungkan, ane jani uli kenken ben Nyai nyengahang di kena. Pang Ida aja Nyai nguwung jagat Kediri Raja. Kenken mirib Nyai, ngiring apa tusing matur ane jani bareng-bareng ring Ida Hyang Betari. Lautang matur. Oh, gitu. Nggih, sukan ngiring sisiane. Ngiring, Nyi, kalau ngamatiang, ngeruh ngelikang jagat Kediri Raja. Itu suba Nyai dadi sisia. Lah, lihat iman ngene tuh, kok. Wali waduh. Iya. Tuturi lepas ira ipun tu. Tumujung balik tangan cetro kan lumayu. Sane mangkin jagi nunas panugrahan, Ratu. Mula saja. Inggih, sapunika durus, Ratu. Ayo, ayo, Hyang Betari, nunas panugrahan. Tuturi lepas ira ipun tu. Nah, lingah-lingah malu Nyai negak. Ida sesuunan ayat mau, ayat medal. Wali, wali. Iya, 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 Ratu. Yo, tunanin pariyatna. Duh, kapan titiang purun nunanin yatna? Nah, lingah-lingah Nyai negak lo. Lingah-lingah Nyai negak. Ida sesuunan lagi mau. Dah. Purun mangkin, Ratu. Hyang Hyang Durga Birawi. Ratu, sugra pakulun, Hyang Durga Birawi, Ratu. Iki nanaku alunata pada kakel maring sira, Hyang Hyang. Titiang walunata sane mangkin, sakémaon ampurayang purun sakadi gugur yogane Ratu. Nangkil sane mangkin niki ring ajeng Ratu. Tangkil sane mangkin ring ajeng nunas panugrahan ring Ratu. Mangda Ratu asung nugraha, niki panugrahan Ratu Betari. Ratu. Oh, ya. Mangdane Ratu, asung nugraha, ngicenin titiang panugrahan, mangda ngidang titiang ngulukan jagat Kediri Raja. Sapunika uga manah titiang nangkil ring ajeng Ratu. Nah, sakéwala kene nyeni, nyeni dang Rajani nyen cening alo-alo nangkil, nyen nangkil nunas di muni, nyen. Pang ada nyen do madan sakti, sapa jati misi ari-ari to nyen pinaka. Undang ne pinaka ne serana ne lakar upakara ne lakar. Matur ring manira kengken mirib Dewa. Aduh. Ratu. Ratu, sampun sami sregep siaga ada di tiang-tiang. Sekadi yoni Ratu sampun wénten iriki ring ajeng Ratu. Nah, pamekas cening Déwa Lunata Déwa. Nah, cening, sukan manira cening raos, sakéwala siaga yang ané jani. Payu sabda idep Déwa nini. Sang Ratu, panugrahan sampun kapica Ratu. Ratu, matur suksma ring Ida. Ratu, sakémaon wantah suksmaning manah sané katur ring ajeng Ratu, sané mangkin durus Ratu mayoga malih, titiang usung mapamit sapunika atur Ida Hyang Betari Ratu. Inggih durus. Ratu, sampun kapica, sampun kapica panugrahan. Kéto masih Nyai Luh, titiang Ida Hyang Betari ajak makejang. Ané jani suba édéngang, amongkén suba pamrajané tunas ring Ida Hyang Betari. Réhang jani pangliakan Nyai ajak makejang, Luh. Apang kéto suba Nyai, pang sing pocol Nyai mlajah liak, Luh. Niki wénten adi sampun titiangé dados tiang kundur, apang kéto suba Nyai, Luh. Bajra pangati. Tulung, tulung, sira Walunata. Kediri Raja. Aliang iban dini tongos. Kangin ni alih. Nah, kéto, Bu. Titik. mangkin, Ratu. Jalan-jalan, Nyai bareng mangkin magebug-gebug. Tepuk tangan untuk kawan yang kecil. Liang bayu, macang lu kemana? Aduh, demen ati maan ngayah bé niki tuh. Yén mat yang nunas kedéng, eh. Jeg ba terus bilang, oh, dalang pura suci, pura dalem, jeg ada gén jeneng tiang, eh. Tiang nunas kedék, manten, nggih. Yén jeg kedék, maan pis 50 tuh. Ané sing kedék, kena 50. Aduh, demen atin tiang. Wih, soléh sajan guminé manjani tuh. Contohné, bo mémén tiang tuh pas odal niki. Kan odal niki kan lingsir nggih. Pas mémén tiang mara ngrujuk siapé besik bebangun. Kadén nak nyakan, ternyata sing. Mara bangun, jeg langsung nyemak pupur. Pupur malu jemak, sing ja nyakan. Nyemak pupur, pas suud mapupur, wuh, suud malaib ka WC masugi. Amat itu. Suud mapupur masugi, pecah aman sentul nu secara cicing nyeluk wot deh. Aduh. Demen ati tuh. Iskan gua. Bareng ngedang beli setel ya. Olin pidong ayah terus tutu kan tumben yang setel tepuk tangan tuh gong tiang niki. Kurang peh yang cara narang watangan dan misi niki. Inggih, nyén ja né dot ngeliak, dot mintonang. Di Perantana wénten taluh setengah mateng nika ampun. Pesaja nika, pih. Pih, wénten bulé niki. Halo. Halo. Where you? It is Bebedem Karangasem. You sing mulih ke luar negeri. Di Bali ada gunung meletus, dar. You is dead, ya. Énggalang mulih jani. Sing bisa bahasa Inggris. Untuk ke kawan. Kemudian sing bisa. Aduh. Lah nyamuk ke Bum aja lah nah. Bum. Énggal, Bum. Pasti kan. Ngalih. Cek. Sing ngalih nang sana. Oh, kéné. Cir. Ngalih. Tapi not lu. Suriat nah. Mara tuni gladi. Bangsat jagat. Niki jadi lemon cetak apa kan? Élingang niki panak Benésa di Bangkiang Sidem niki. Niki wastané panak Pak Doblet niki. Wih. Iya. Béh, tumbén cang bé ngayah nak. Bén. Mah. Tumbén cang ngayah di Pura Suci, Bén. Kudang tiban kadén sing dén ngayah dini. Bé sing kanggoang ci. Ulian ci sing ngajak-ngajak to sing kanggoang cang. Eh, peteng-peteng lus kacamata lé, nglék-lék peteng-peteng nganggon kacamata selem. Macan olé kecil. I kecil. Ai kecil. Nggih. Jag cang orina masa nak muruk sing adi meci apa iya meci apa. Ada. Jag asal jag. Kuda kadén yang lah cewek tu. Hei, jangan. Lah ada jangan. Nyak longon baton nak ci ngenén bisa. Nak ulos aja tuh. Kéné kéné, Bu. Hah? Sing doang. Ya gampang nah sing orang itu. Pas nada udah no. Pas nada. Pang pai ngodal koné Ratu Lingsir saudara tuh udah pai kian keselamatan serahayu. Dumugi becik. Kan orang dumugi becik nih kan. Sing lanjut. Dumugi rahayu, mabagi antar, pang selamat Ida Dané sareng sami, tepuk tangan untuk Ida Dané sareng sami. Eh, dingeh ci munyi nanang jang san. Engkén. Pas ngorang anu tuh. Apa? Nak muspo tuh. Engkén. Benahné nih kaping enam tuh benahné ngorang Betara sami gitu. Jag soléh-soléh orang aku bet lemah sing nawang pendidik. Hei, hei, pindah nih. Sing pendidik orang. Nih, nih beda nanang cang koné masuk sekolah, kak cang cang urin nih. Kéné koné. Bo, makiré nek sekolah nih nak ke nanang cang. Nake nak sing naik ngoken guru, jeg kempes ban motor. Ha. Gitu let lemo. Apa aja? Mulut lemo jelek. Lemo jelek. Sing milu ci dadi saradan. Bah, ci sing bek angwang aja. Wak jelema letah kan eh. Tuh, bos sing kangwang kan. Cak sing demen kan. Sing adi keto nak ngayah adané. Yang penting mangayah ngudiang kadang nyampat yang di pura, yang penting pengayah ada anak mayatnya bang dawa jejak. Cang lah nih, pas cang ngayah lemah nih tuh, maro share cang foto ah. Misi nasi maro ci ngayah no cang. Nah. Ini kata-kata orang ah. Wadah ci lemojak. Ampura nak sekan nih komentar. Mula sekan ci lemojak. Jadi kéné, Bu. Oké. Mapan gumi né grubug bang doang ci. Oh. Mapan bagi sing ada singkat gumi grubug. Jadi kéngkén cara jadi yang penting Benésa kau ini. Oh, Benésa jak klian. Benésa jak klian ija to meh. Meh, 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 benar, benar. Saksana. Ayo, Bu. Ija laku. Bro Benésa. Terus dah gumi lecek. Bro. Bu. Adem boleh. Apa ya, Bang, pulas ya? Susu, Bu. Mundur kan, mundur kan. Mas Daud. Oh, jadi bener nih. Hah, tumén jani tiang dini. Tumén ji nih. Tumén ji. Oh, tumén. Dik lian. Yan sing dini sing ada milih dik lian. Uling di Pura Jemong nu jabatnya kedé jani. Besik dik lian ngisi gumi kerupuk. Wah, ya, ini, Bu. Swastiastu, semeton tiang sang sidam sareng sami. Nyi sing masaut, madak bang gelam angguk-angguk, nih, nih. Om Swastiastu. Pasti sada nawang dia. Tiang ngomong selem kecek kéto aja. Tiang Jaro. Adan baru dong. Saut adan jumprit. Aja dia tuh. Tiang saking Baler. Saking Bali. Adan mémé tiang Senyuman Juot. Adan ajik tiang Senyum ya, Malimbur. Tiang anak nomor telu dari dua bersaudara. Itu kan yo. Ngomong ben. Liu ngomongnya lo batal nen bungut. Nih ngajak masih mai wakil dari Bendésa. Berarti Bendésa wakil gitu. Di Benol ada nih, ijok ada nih lemo. Lén bos sing kidang meragang. Siapa? Nol. Tinggal deh ketorot. Nol. Paling tulis ini dong ya. Melang, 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 nih melang, nyaman dia melang. Oh, melang nih, kita nyamuk sih. Ini kawan dong, kita tinggal. Nah, lihat salah. Terus, yuk, udah, udah. Oke, stop. Nah, ada soal, kalau lagi kan sing seni, ji. Eh, stop, stop, stop. Nah, ini kan mana? Luar biasa. Aduh. 35 barang ke anak. Abang ki, udah 35. 54. Ada. Loh. Tamas. Yang bahasa Inggris mana, Bang? Jangan bahasa Bali. Bahasa Inggris apa dong, Bang ki? Apa dong, Bang? Mumpung ada tamu tuh aja bahasa Inggris kok. Hey, hello, Miss. How are you today? Good. My name is Nyoman. You call me Jaruh, ya? Thank you. Still stay in Bali. Ya, ya. So, ondo kan? Bali still apa? Bali still garden, yes? Bali still, oh, smoking, no. Still save the tourism, tourism. Yes. Yes. I'm Bali, I'm Rizal from Klian, yes? I'm sub, yes. Cara, cara pedano no, Ci. Aduh. Kuang ketung kan lu. Wih, ngejar baca sih. Ya, ngejar lantunin. Aduh. Engkén jog cang di Klian, jog di Dian, cang sibuk, ci jog sadang nengah, ci jog. Aduh. Engkén jog aduh, ci jog. Aduh, inggih, Om Swastiastu, semeton tiang sareng sami. Wih, mantap. Punapi gatra? Nggih, setungkara. Aduh, jani tumben ngayah ini di, nah, joh lah, bengkis batis, joh gitu. Tumben. Ngayah keluar, kan. Cang pisan kok ngai status. Abang surat, cang, udah. Oh, cang masih, wayah. Orang kada surat cicil malah kan kok. Cang apa? Ngayah di kelas, ngai sis joh. Sis joh. Nyaman-nyaman cang daja sih ada ngai. Balik bae no. Woi, liu tuh, daja ya di bujur. Woi.